الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem müslümanlar! İnsan oğlunıñ yaratılışınıñ ğayesi, Allahnı bilip, tanımaq ve Oña bu şekilde qul olmaqtır. Tarihnıñ bazı vaqıtlarında peyğamberlerniñ üstün ğayretleri ve rehberligi sayesinde tevhid aqidesine bağlı qalğandır, bazı zaman da zulum ve aqsızlıqqa dalıp sapıqlıqqa tüşkendir insan. Bu kibi vaziyetlerde Cenabı Haqnıñ peyğamberleri ile insanlarğa yardımı erişkendir. İşte, milâdiy yedinci asırda bu dünyanı er tarafı zulumlar, qaranlıqlar ve sapıqlıqlar içinde edi. Öyle ki, insan ya vahşiy bir zalım, merhametsiz, qaba bir mahlüq yahut esir, mazlum ve haqsızlıqqa oğrağan bir varlıq edi. Dağdan ketirgen odun parçasını yonaraq özüne tañrı etmekte ve oña tabınmaqta. Kendi eli ile yoğurıp şekil vergeni elvanı put yapqandan soñra oña ibadet etip, aç qalğanda da onı alıp aşay edi. O zaman Arabistanda er şey asıl maiyetinden uzaqlaşqan, içki qorqunçlı bir alışqanlıq alına kelgen. Yalancılıq ve bozğunlıq eñ yüksek derece eñ yüksek derecege yayılğan, faiz, protsent, alıp bermek başqasına ait servetlerni çekip almaq noqtasına keldi. Qabalıq ve zulum balalarnıñ tiri-tiri topraqqa kömecek ve küçük balalarnı zalımlarca qatil etecek seviyege çıqqan edi. Sayğılı musulmanlar, insanlıq küfürniñ bu qaranlıq çağında yamanlıqnı yahşılıqqa, fesatnı barışqa çevirecek, insanlarnıñ ruhlarında filizlengen fesat yımırtalarını söküp atıp, yerine fazilet, bereket, eyilik ve Allah qorqusını yerleştirecek bir Qurtarıcı beklemekte edi. Niayet, beklengen nur, bütün mahlüqatnıñ varlıq sebebi, nebiyler, peyğamberler silsilesiniñ soñ alqası, Seyyidül-Kevneyn, Resûlü's-Sekaleyn, İmamül-Harameyn, alemlerge rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem, milâdiy 571-nci yılında Rebiül-evvel ayınıñ on ekinci bazarertesi gecesi sabahqa yaqın dünyağa kelgendir, dünyamıznı şereflendirgendir. Bu teşrif ile oña ürmette bulunğan mevlid müellifi merhum Suleyman Çelebi de şöyle yazğandır, Cümle zerratı cihan idup nida çağrışuben dediler ki, merhaba! Merhaba, ey Ali Sultan, merhaba! Merhaba, ey kânı irfan, merhaba! Merhaba, ey sırrı-i furqan, merhaba! Merhaba! Ey, derde derman, merhaba! Merhaba, ey rahmeten lil alemin, Merhaba, sensiñ şefi'ül müznebin! Bu satırlarda insanlarnıñ ne qadar Peyğamberniñ kelişine quvanğanlarını ifade etkendir müellif. İşte bütün cihan seslenip degen ki, Merhaba, bütün varlıq, bütün mahlüqat, çünki onı bekley edi. Merhaba, ey Ali Sultan, bütün dünyağa sultan, bir yönetici, bir rehber olğan Peyğamberimizni sultan dep adlandıra müellif öz şiirinde. Merhaba, ey derde derman, merhaba! İnsanların derdine derman oldı Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Merhaba, ey rahmeten lil âlemin! Bütün alemlerge, bütün insanlıqqa rahmet olıp yollanılğan Peyğamber rahmeten lil alemindir. Yani, Allahu Taalânıñ da Quran-ı Kerimde aytqanı kibi, Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil alemin. Biz seni bütün alemlerge, 18 biñ alem varsa, bütün alemlerge bir yolbaşçı, bir peyğamber olaraq seni yolladıq, bir rahmet olaraq yolladıq seni, dep buyurmaqta Allahu Teala Quran-ı Kerimde. İşte, Suleyman Çelebi öz satırlarında bunı unutmadı ve bunı dilge ketirdi. Merhaba, sensiñ şefi'ül müznibin, günahkârlarnıñ, yani günahı çoq olğan insanlarnıñ şefaatçısıdır Peyğamber Efendimiz. İnşallah, Allah'ın izninen elbette ki, qıyamet kününde bizlerge, günahkâr olğan insanlarğa şefaat etecegini bizler bilemiz. İşte, bu onıñ doğumı ile bu alemde Allahnıñ rahmet ve bereketi tolıp taştı. Geceler ve gündüzler rengini deñiştirdi, duyğular ve tüşünceler tereñleşti, sözler, sohbetler ve lezzetler uçsuz-bucaqsız oldı. Nurğa, o aydınlıqqa asret çekken göñüller raatlıqqa erişti. Er şey ayrı bir mana, ayrı bir güzellik qazandı. O künler gülüniñ bu yüce teşrifi ile er şeyniñ aksi deñişti. Rahmet ortağa çıqması inci taneleri kibi kâinatqa serildi. Putlar sarsılıp yerge yıqıldı. Kisralarnıñ sarayındaki sütunlar, terekler, direkler ve küleler yıqıldı. Mecusiylerniñ, yani ateşke tabınğanlarnıñ biñ yıllıq ateşi söndi. Save gölü degenimiz bir göl buharğa çevirilip, qurıp qaldı. Bütün zulum ve küfür bataqları qurudı ve onıñ nuru kâinatnı aydınlatılmağa, aydınlatmağa başladı. Ne mutlu ve ne oğurlı göñlüni oña aydınlığan, aydınlanğanına açıqlağan ve ne oğurlı oğan lâyıq ümmet olıp, onıñ yolunda olğanlarğa. Ne oğurlı ve ne oğurlı o bahtiyarlarğa. Allahu Taalânıñ ayetinen hutbemi bitirmege isteyim. Yüce Allah Peyğamberimizniñ aqqında Ahzab suresinde 56-ncı ayetinde şöyle buyura, Allah ve melekleri Peyğamberge çoq salavat ketirirler. Ey, müminler! Siz de oña salâvat ketiriñ ve tam teslimiyetnen Peyğamberge teslim oluñ. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâle Allâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilin vessalâtu vesselâmu alâ resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali, zevi's-sıdqi vel-vefai ve anil-ensari vel-muhacirine ve't-tabi'ine ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vat birahmetike ya erhamer İbadallah. İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Muhterem cemaat, bir ilânım olacaqtır. Cuma namazından ögne yanıma bir apayçıq keldi. Közlerinde köz yaşları bar edi. Oğlusı Apishanege oğrağan, türmege tüşken, iç bir qabaatınıñ olmağanını söyledi, amma aqsızlıqqa oğramasın dep, mahkemesi, sudu olacaqtır bu ayın otuzında. Mümkün olsa, cuma namazında musulman qardaşlarımızdan bir dua istesek, dep rica etti. Onıñ istegini sizlerge aqtaram. Dualarıñızda inşallah unutmañız. Bu adam Özbekistandan kelgen bir adam, Batır Babır Mırza adlı bir qardaşımız. İnşallah dualarıñızda unutmazsıñız. Allahu Teala dualarıñızı qabul eylesin inşallah.